Ini adalah dust suppression truck atau truk penyiram debu, kendaraan khusus yang dilengkapi dengan sistem untuk menyebarkan air untuk mengurangi debu. Ini adalah tow truck, yaitu kendaraan yang digunakan untuk menderek kendaraan yang mengalami kecelakaan lalu lintas sehingga tidak mampu untuk berjalan sendiri lagi. Ini adalah mobil pemadam kebakaran atau fire truck, yaitu sebuah kendaraan yang dirancang khusus atau dimodifikasi yang berfungsi sebagai alat pemadam kebakaran.
Ini adalah logging truck atau truk kayu, yaitu truk besar yang digunakan untuk mengangkut kayu gelondongan yang sudah ditebang dari hutan.